Hola, ¿qué tal nuevamente amigos? Soy Tefe Coyote F1 y aquí les traigo en esta ocasión otra noticia más en relación con el mundo del automóvil y bueno, porque como sabemos el nuevo coche deportivo de la marca automotriz japonesa Subaru ya suena y tiene buenas noticias, suena como un auténtico modelo Subaru y bueno, como sabemos el mítico motor Boxer de 4 cilindros no se irá a ninguna parte, como desvela el nuevo teaser de la firma automotriz japonesa y bueno, ahora sin más que decir, vamos a hablar un poco de aquello. Bueno, el cambio de año desde 2025 a 2026 trajo una primera gran noticia, el regreso del icónico Subaru WRX STI. Bueno, un coche que para muchos fue sinónimo por muchas generaciones de deportividad e incluso sabor a rally dentro de la firma automotriz japonesa, pero que la reciente generación quedó desterrado, según sus responsables, por las restricciones medioambientales. Y bueno, sin embargo, las cosas fueron cambiando y antes de que terminara el reciente año 2025, Subaru confirmó la vuelta del icónico WRX STI por el momento con una pequeña ración de teaser para abrir la boca. Y bueno, seguramente antes de un debut de manera oficial que podría llegar en cuestión de días para la nueva versión 2025 del Salón del Automóvil de Tokio. Bueno, claro que todavía queda la duda de si Subaru sucumbiría como otras firmas automotrices a la electrificación con una versión deportiva eléctrica o en el más optimista los escenarios híbrida. Y bueno, ahora para júbilo de cada persona se puede confirmar que no, será todo lo que se recordaba de un buen coche STI. Un motor boxer de 4 cilindros con un mítico sonido que ya se dejó escuchar mediante una cuádruple salida de escape o tubo escape, como quieran decirle en estos nuevos teaser. Y bueno, nos llega como un regalo de los Reyes Magos, pero es como si lo fuera. Y bueno, al más puro estilo de los famosos videos ASMR que tanto le gusta al mundo. El nuevo teaser deja ver a un piloto completamente enfundado con un traje antiflamas y guantes de carreras para entrar a este coche y empezar a abrocharse el cinturón y a accionar los botones para despertar a esta máquina. Y bueno, en aquel momento cuando se muestra el arranque mediante su escape doble y finalmente mostrando el sonido de un bloque que claramente se aprecia como el de un boxer de 4 cilindros, como los ya famosos de Subaru por muchas generaciones, subiendo mucho más de las 6.000 revoluciones por minuto. Y bueno, incluso se llega a apreciar fugazmente una parte frontal que nuevamente va a irradiar carácter con un capó con una generosa entrada de aire como buen modelo STI. Bueno, aparte de este video, Subaru también lanzó otro video en Facebook en el que adelanta otros detalles de su nuevo coche deportivo como pinza de freno de color bronce, llantas plateadas y por supuesto el logo de STI, si bien se presenta en rojo junto al logo sistema All-Wheel Drive de Subaru de tracción total. Y bueno, así que en resumen todo el mundo sabe que está ante un WRX STI tal y como se le conoce hasta el momento. Y bueno, finalmente, en estos dos videos se deja la fecha en la que todo se va a descubrir el próximo 9 de enero de 2026, es decir, esta misma semana. Y bueno, queda por ver, eso sí, en qué mercados la marca Subaru va a lanzar este nuevo modelo, el WRX STI. Bueno, eh, Japón se da por descontado teniendo en cuenta que estos videos son de su cuenta local, pero va a llegar a Estados Unidos. Bueno, dará el bombazo de volver también a Europa. Bueno, llegará acá a Chile, no sé. Sería un difícil sueño que de cumplirse llegaría a más de uno, así que se tendrá que esperar un poco más para que se confirme. Y bueno, con esto me despido, adiós, que me fuera, chao.